Ini suatu pasal, ketahui olehmu bahwa sungguh manusia pada asal kejadiannya, asal susunan tubuhnya itu sungguh berhimpun padanya oleh empat campuran. Meunyoe makna syawaib diyueb, alaqah wa syubhah, akdar wal adnas, na peuet peukara nyang hana gét. Geutinjau keupada asal keujadian dan susunan tuboh geutanyoe na peuet peukara nyang hana gét lam tuboh geutanyoe. Maka di antaranya peuet sifeuet binatang buas, sifeuet binatang, sifeuet syaitan, sifeuet ureuëng rayeuk, rabbani, sifat keutuhanan. Jadi, na bak geutanyoe manusia sifeuet binatang buas, yang namanya binatang buas keinginan menerkam. Mangsanya tidak dibiarkan berlalu, asai deuh meuceudum iteugom. Nyan saboh bahimah, jih-jih hana teugom gob. Cuma penting tarek pruet, lheueh nyan ék-ék tangen. Boh mai, geutangen tangen ék cit aju, hana pandang bulu. Nyan na bak geutanyoe. Nyang keulhèe syaitaniah, mengarah ureuëng laén kepada kejahatan. Nyan na bak geutanyoe. Maka na istilah syaitan insi, ya, kan? Yang mempengaruhi geutanyoe kepada kejahatan kan peuet. Yang pertama hubbud dunya, yang kedua syaitan jinni, yang keulhèe syaitan insi, yang keupeuet nafsu. Maka meunyoe dalam buleuen Ramadhan, syaitan geuranté beutôi, timbul teuk pertanyaan, pakon cit na ureuëng nyang peubuet maksiat, hana puasa, meuzina kadang. Lhèe teuk tinggai, nyang geuranté syaitan. Nafsu bak lam tuboh geutanyoe mantong teungoh talawan deungon puasa. Nyan pih nyang sanggob meulawan nafsu puasa nyang seubeunarnya. Puasa geutanyoe kan cuma hana makan siang, diqadha watèe lhok watèe uroe. Beungoh na awai bacut. Ya, nyan pih na nyang surah imsak nyan mantong jeuet pajoh bu, karena nyang jeuet pajoh bu watèe tipék fajar. Ha? Cok uroe nyang hana. Seupôt, jak wét-wét bak ureuëng meukat, peue nyang meuheuet bloe aju, trok keudeh puwoe, qadaan lillahi ta'ala. Meudoa sunat watèe buka puasa hana meurumpok kheun. Lheueh nyan nyang geubloe bunoe tinggai mandum inan. Pat tertegah nafsu daripada berbuat kejahatan karena puasa kan puasa sebenarnya. Timu. Bahkan brat keureuja nafsu. Na ureuëng peugah makin buleuen Ramadhan makin le. Tinggai lalo ureuëng inong apa na peue. Makin le ureuëng inong hamil. Hai. Buleuen Ramadhan makin le ureuëng inong hamil. Pakon? Makanan yang bergizi, kualitas sperma kok gét-gét. Sperma pun sper lah. Lumang, padub na leumak lam lumang. Nyan wajéb bloe, dan ulèe lom. Meunyoe iku ijok beungèh, ulèe nyang meusapat santan. Kurma, karbohidrat jih tinggi. Susu, nyan barang nyang bèk an tapajoh di luar Ramadhan talumpoe tan. Ramadhan kana. Nyan na si mak meugang lé phon. Nyan si mak meugang trok 15 puasa mantong tinggai. Ha, ya peugah lé that. Pulang syaitan insi. Hubbud dunya, apa tanya? Nafsu syaitan insi, manusia yang berperangai syaitan. Neh, mantong tinggai. Syaitan jinni nyang geuranté. Maka hana guna hireuen. Ureuëng nyang deungoe syaitan geuranté, nyang seumiké syaitan mantong peukaru tanyoe, meupikiran geuh pakon na ureuëng nyang hana beutôi dalam buleuen Ramadhan, hana teupeue nyan. Nyang lhèe peukara teuh nyang teupeue dan nyang na beuet. Nyan pih hana, meunyoe hana teungeut watée trok teuntang nyan. Meunyoe teungeut na bom, na kala hana di dayah ka tawoe. Hana teupeu tanyoe. Ka sama dengan ureuëng jih cit. Rabbaniyah. Rabbaniyah nyan keangkuhan. Yang namanya malik, po, said, nyan ureuëng di ateueh. Bak geutanyoe na ata nyan. Walaupun geutanyoe hina dalam pandangan ureuëng, tapi sifeuet rabbani nyan na. Pakon hana ibeudôh? Karena geutanyoe hina. Saat ibeudôh, keu geuchik mata ibuka, tangan beusi. Nyan rabbani. Sifeuet rabbani. Na mandum bak geutanyoe. Cuma ibeudôh ngon hana ibeudôh. Nyoe ho geupeuleueh, ka gura dam deh tabaca aju. Ya, hana si nyang kana apa? Nyoe pat na. Maka dianya insan dari segi dikerasi atasnya sifat pemarah mencapai ia akan perbuatan binatang buas. Meunyoe binatang buas dikeue peumarah. Geutanyoe peumarah dikeue sama dengan ata jih, ata rimong, ata cagée, ka iék bak geutanyoe. Dan dari segi dikerasi atasnya insan, keinginan. Keinginan nyan kon bagian biologis, semua keinginan. Karena syahwat watée geupeuleueh, syahwat faraj, syahwat butôn, syahwat mata, le that peue diingini oleh tuboh geutanyoe. Ibeudôh ata nyan mencapai ia akan perbuatan binatang. Nyang keu lôn peugah ék dangen, jih hana pikiran teupeu. Jak poh gob hana jih. Hai keubiri. Keubeue ka hana reuncana jak poh gob. Binatang buas nyang poh gob untuk ipajoh nyoe hana, ék-ék dangen keudroe. Nyang keu ka peugah. Dan karena tersusun dua ini sifat padanya insan dan céh lom cinta kepada banyak makan. Nyan ha kon ha dhamir, bèk nak kheun syarrihi, keujahatannya, salah. Syarrihi banyak makan. Na sifeuet bak geutanyoe, asai deuh eumpeuen, beuhabéh geutanyoe mandum. Makana di antara geutanyoe watée tajak bak khanduri, hana ngieng u uneuen geuteukui geupajoh bu. Paih that keu gobnyan na nyang mangat-mangat. Di ureuëng blah déh hana. Hana geu-eu ateueh ureuëng blah déh. Ka keuh geuungut lé butô ureuëng nyan. Nyang na keurupuk itu. Han tateupeue beuet kuah blah geutanyoe. Hana gak sagai nyan akhlak nyan. Ilôn pernah keujadian lôn jak bak pesta. Han geubeuet-beuet keu gobnyan. Ka keuh sipu sagai tacok. Dak meudeh kan geu-eu tanyoe ka tho. Nyan keuh lôn kalon, óh meusapat teungku sabe teungku keumah teuh. Adak meu aneuk miet sajan kan dihormati geutanyoe, beuet nyan teungku, teungku rayeuk mandum, teumasok lôn. Terhijab lah lôn hana rezeki. Lôn duek lé singoh. Kalon lé, soe yue duek keunan. Keudeh sapat, bèk, bèk, bèk. Nyang sapat ngon abu bèk. Deuk, deuk, deuk. Céh cinta banyak makan. Qahri mengerasi orang lain. Nyan saboh makna nyan. Ghalbah, qahri. Kiban cara beuphèb gob, beutalo gob. Makri, tipu daya. Khadi'ah, alah. Nyan hai lôn boh makna lé nyan, dua-dua nyan sama. Qahri ghalbah kan mengerasi. Makru dan khadi'ah tipu daya. Céh daripada bunoe. Niscaya mengerasi atasnya oleh syaitaniyah. Rupanya sifeuet syaitan nyan diduek di ateueh bahaim. Watée kana sifeuet binatang bak geutanyoe bunoe peuturot keuinginan, meunyoe ibeudôh lom galak keu eumpeuen le, beutalo gob kiban cara, beuphèb gob kiban cara, nyan ka itamong sifeuet syaitan. Dan dari sekira-kira bahwa sungguhnya seseorang dalam jiwanya itu ada amrun rabbani, sesuatu yang belum ada keputusan, seperti barang kheun Allah Ta'ala, "Qulir ruh min amri rabbi," katakan olehmu, ruh itu daripada urusan Po lôn, fa innahu yadda'i li nafsihi rububiyah wal isti'la wa tarkil inqiyad. Nyoe geucontoh. Geucontoh amrun rabbani bak droe geuh Allah Ta'ala, nyan posisi jih teupat. Nyan ata lagée nyan meunyoe jiduek bak geutanyoe hana gét. Bak Allah gét dan teupat. Keuna keujadian, "Yas'alunaka 'anir ruh." Geupeugah lé Allah Taala, "Siateuk Muhammad akan trok ureuëng bak gata di ata nyan teuntang ruh, tajaweueb nyan." "Qulir ruh min amri Rabbi." Roh nyan urusan lôn. Berarti han geubi peuluang ilmu roh keupada Nabi nak jeuet geujaweueb. Geuyue jaweueb mantong roh urusan Allah. Nyan meunyoe na sifeuet lagée nyan lam jiwa geutanyoe, han tabi keu gob beubak geutanyoe mantong. Lagée na cuntoh cit, tapi aléh ék teupéh ureuëng, ureuëng bi tarekat. Bu tarekat barangkapeue mantong, geuamanah bak ureuëng tueng tarekat, nyoe han jeuet jok-jok keu gob. Soe nyang peureulée bak lôn jak. Min amri Rabbi, ya. Han jeuet jok keu gob, droeneuh ka lôn izin tarekat nyoe keudroe, tapi han jeuet jok keu gob. Soe nyang peureulée jak bak lôn, nyan, "Qulir ruh min amri Rabbi." Saban, ya. Karena seudeukah kan? Seudeukah bak ujong. Hai jak tueng tarekat kana seudeukah. Han geubi jok keu gob tarekat bak geutanyoe, hana soe jak bak gobnyan lé teuh. Allah Akbar. Nyan kan? Fa innahu, nyoe ureuëng ka dicok model nyan, nyang model nyan tapi bak Allah sah-sah saja. Tacok geutanyoe mendakwa bagi dirinya ada rububiyah geutanyoe di ateueh. Mantong di ateueh posisi geutanyoe, maka han taidin keu ureuëng laén. Isti'la, tinggi, tarkul inqiyad, tidak mau tunduk kepada orang lain. Nyan ban sifeuet Rabbani. Bak Allah cocok. Nyoe bak geutanyoe iduek, ka hana gét. Isti'la, beumanyang geutanyoe, han tunduk keu ureuëng laén. Wa yafrahu bima yunasibu hadzal amra minal ma'rifah wal wasfi bihima. Dan merasa senang sidroe-droe ureuëng dengan barang yang cocok ini pekerjaan daripada makrifah dan berwasaf dengannya makrifah. Geuanggap droe ka trok tingkat makrifah nyang na dalam istilah tasawuf. Syariat, hakikat, syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Nyang keunan geuék laju. Geuakui, ada kala geupeugah droe geuh ka trok bak tingkat makrifah. Nyan Rabbani dalam. Kon Rabbani awak meukat bajée apa? Rabbani cit, ya? Rabbani. Kon. Nyan bunoe ingin u ateueh. Nyan bak-bak aneuk miet taturi nyan. Nyan kalon na aneuk miet padum droe meu'en. Na nyang tukang kitab gob lam kawan nyan sidroe. Nyan Rabbani jih nyan. Han item jih miyueb beu di ateueh. Nyoe meunan cit, ureuëng nyang han geutem tundok keu gob, geuanggap droe geuh ka manyang, sehingga timbullah menganggap dirinya ka trok bak tingkat makrifah dan berwasaf dengannya makrifah. Wa yahzunu bima yunaqiduhu minal jahli wal wasfi bihi, dan gundah dengan barang yang berlawanan dengan pekerjaan yang tinggi daripada jahil dan berwasaf dengannya jahil. Posisi jahil han geutueng sagai. Padahai gobnyan layak bak jahil mantong, tapi karena keinginan dengan sifat Rabbani bunoe beu u ateueh, ingin mencapai tingkat yang tinggi sampai-sampai kepada tingkat makrifah. Maka hana hireuen teuh sidroe-droe ureuëng geupeugah droe geuh kadang-kadang ka trok bak tingkat makrifah. Itanyoe muphom laju. Oh, takalon kon, berarti Rabbani ka ibeudôh. Tajak, tayue jak aju bak keudè meukat bajée nyan. Nyan hina tadroe tokoh Rabbani. Maka apabila engkau ketahui akan ini, na sifeuet peuet macam bunoe dalam jiwa geutanyoe manusia, maka yakin olehmu bahwa sungguh berbimbang dengan ibadat dan menetap diri di atasnya ibadat, tujuan daripadanya adalah mentahsilkan tujuan daripada mengatasi barang yang tidak cocok dan mengekalkan barang yang cocok. Bunoe di antara peuet boh sifeuet nyan na nyang gét, na nyang hana gét. Tujuan ibadat adalah tacok teuh nyang gét, tapeukekal lam jiwa geutanyoe, tapeugadôh nyang hana gét. Dan selagi akan datang bab-bab riyadhatun nafsi, oleh demikian penjelasan na ukeue, insya Allahu taala. Dan yakin olehmu bahwa sungguh ilmu yang saleh yang hasil dalam hati, jika ada ilmu itu dengan jalan belajar dan mendahulukan beberapa mukaddimah, maka dianya itu cara para ulama untuk tabeuet. Pertama ilée harus tapiléh ilmu teuh nyang peureulée tapelajari. Óh ka tabeuet, kana iéleumé dalam até meulalui guru, nyang namanya ta'allum kan sidroe. Harus na ureuëng bimbing. Óh lheueh nyan mendahulukan mukaddimah, hanjeuet secara langsung tagrob kepada iéleumé nyang heuet geutanyoe. Na pendahuluan-pendahuluan jih ilée lagée geutanyoe beuet Arab, kan payah beuet nahu saraf, alat ilée nyan glah bari. Oh, peureulée nak putôh surah, beuet lom mantek dan usul, ma'ani dan bayan. Nyan cara para ulama. Wa ma wara'ahu fahuwa tariqus sufiyah. Dan barang yang selain demikian, maka dianya itu cara ulama sufi. Ulama sufi hana geubeuet. Nyang tinggi lagée beuet ulama fikih. Ureuëng nyan geubeuet nyang fardhu ain, kemudian geupeulé ibadat. Nyan jalur sufi. Maka lôn ka pernah lôn peugah, tanyoe watée lheueh glah iéleumé fardhu ain, silakan piléh. Lanjutkan belajar, nak jeuet taajari ureuëng laén, ataupun tidak belajar lagi, fokus kepada ibadat. Hinoe céh para aulia. Teuh galak. Hanjeuet taduek gampông, karu, teungoh tawirit ka ijak cuco teuh, ka ijak aneuëk jak peukaru, payah ék u glé. Maka ureuëng nyang abid keubanyakan geucari solusi ék u glé. Mé beureutéh, saboh umpang, phon geucok ngon reugam, óh lheueh nyan geucok ngon ujong jaroe, óh lheueh nyan geuluek ka habéh. Nyan hana lé teuingat keu makanan, ka geulatih bacut-bacut. Nyan keuh geukheun pura meuratib. Alah, ka tuwoe lôn. Ureuëng hana pajoh makanan. Troe, pajoh kalimah. Ngon zikir troe, kon lé ngon makanan. Tapi hanjeuet, phon kon laju hana. Maka mé beureutéh meusaboh umpang gampét, cok bacut-bacut, bacut-bacut, akhirnya, óh geuluek ka hana lé, hana teuingat lé, zikir laju. Pajohlah kalimah. Na nyang berarti haba ureuëng tuha nyan beutôi. Hai lam tasawuf peugah, cara meninggalkan makanan nyan hanjeuet, uroe nyoe aju hana sapeue na lé tapajoh, nyan hanjeuet keumah teuh. Jadi harus sedikit demi sedikit, bacut-bacut. Tariqus sufiyah, hana belajar yang tinggi, memperbanyak ibadat setelah selesai ilmu fardhu ain. Nyan jeuhan, kaseb ilmu fardhu ain, geutinggai belajar, geufokus kepada ibadat. Wa huwa bi kasyfin wa musyahadah. Dan dianya tarik sufiyah dengan kasyaf dan musyahadah. Nyoe bandua kalimat kon ngon mata ulée. Ureuëng nyan ka pakék mata até. Ilmu kon ngon geukalon kitab. Ilmu karena até ureuëng nyan ka gleh, até ka beureuséh lagée ban lahé bak mak, ilmu nur Allah datang kepada até nyang ka beureuséh. Di tanyoe ilmu nur Allah datang kepada até nyang kuco, kuto. Ka peunoh geutamsilkan lagée teuntra dikirém bak saboh asrama nyang gohlom jiteubiet ureuëng awai. Hana jak dong teuntra nyan, ipeudek moto jak jiwoe laén. Ilmu nur Allah, wah, bai jingeuk até geutanyoe peunoh deungon noda ran, lam Quran kalla bal rana ala qulubihim, kon kuto bacut, geuratan hinan. Yarji'u min haitsu atat. Ilmu itu akan kembali dari mana dia pergi. Pergi daripada Allah, kembali kepada Allah. Nyang keujeuet hék. Hai. Hék meunyoe ta'allum. Pertama beuna keinginan belajar. Nyan cari guru yang sanggup mengajar dan mempunyai ilmu di ateueh geutanyoe. Oh, geupeurunoe pih nyan, teungeut-teungeut jaga inan, muphom han muphom. Nyan ureuëng jih hana lé, muphom numpu aju. Karena kasyaf, makna kasyaf, peue rasanya? Kasyaf wal musyahadah. Ureuëng nyan kon mata ulée lé kalon, hana pakai kitab lé, ngon mata até. Até ka gleh, ilmu datang daripada Allah, iduek dalam até ureuëng nyan. Maka ureuëng nyan, oh, ujong-ujong Jeuet geuseumeubeuet mandum kitab nyang hana geubeuet. Geutanyoe payah tabeuet ilée, óh lheueh tabeuet kan teuntée jeuet laju. Óh taseumeubeuet kan na tapeungeut-peungeut laju kan. Hana gak muphom, meusiloh hana muphom. Na teungeut, teungeut grok ukeue laju. Meunan. Nyan seumeubeuet phon ilée. Watée ka jeuet, jeuet lé lagée nyan. Nyoe ureuëng nyan, nyan surah hakikat bak ureuëng nyan. Cuma keubanyakan nyan hana geuseumeubeuet lé, nyan hana nyang hék teuh. Hana pesantren sufi kan? Trok keunan geupeurunoe lagée geuh nyan laju, beujeuet keu ulama sufi. Hana. Hana pesantren sufi. Teuingat lôn lam kitab Ajuri dalam, ilmu kan na dua macam. Muktasab dan ilham. Muktasab lagée geutanyoe, payah tabeuet, payah beuna guru. Ilham hana nyang keu ureuëng bunoe. Lheueh jeuet ilmu fardhu ain geuibadat. Deungon ibadat até ka gleh geuplè iéleumé lé Allah Taala lam até geuh nyan. Teutapi jareueng nyang seumeubeuet. Meunyoe tabeuet, jeuet geupeubeuet, tapi jareueng nyang seumeubeuet. Geuibadat keudroe han tem. Geutanyoe mita murit, nak jeuet taseumeubeuet, hana muphom, tapeungeut, macam-macam geutanyoe jeuet bilai. Laén jalur. Silakan pilih. Nyoe jaminan tapi kasyaf dan musyahadah. Wa dzalika qismani, dan demikian itu bagi dua lom. Salah satu daripada dua ilmu para aulia, tarik sufia, misal terjadi ilham dalam hati. Hana geubeuet nyan. Ilham lam até. Nyan hantom peugah karena kon bidang lôn. Ya, cuman lôn meukra-meukra na ngon ureuëng nyoe di Hidayah, ngon droe na lôn jeuet tapi. Watée lôn baca kitab han tem muphom, lôn yue preh siat. Siat beuh. Nyan ka muphom, lôn peugah, abon, biasa. Lôn beungon. Muphom keudroe. Nyan contoh mungkin. Dari hana muphom bunoe ka dudoe muphom, apakah nyan teuingat surah? Kadang-kadang hana surah pusaka pih inan. Teuingat, jeuet. Boleh jadi lagée nyan ilham. Cuma lôn peungeut awak nyoe deh, droe hana lôn peungeut. Bèk ya na. Abon geuhasah surah. Tahu awak nyoe. Fikir. Bukan abon laén abon. Geuhasah surah. Wa huwa nafsu fi ra'i, dan dianya ilham dalam hati, tiupan dalam sanubari. Nyan meukalumboh ju mana, roh boh laén. Ha? Na pruh, kon pruh rajah tuboh. Ilmu geutiup lé Allah dalam sanubari geutanyoe hingga atra nyang hana muphom menjadi muphom. Ke situlah isyarah dengan sabda Nabi alaihi salatu wasallam, "Inna ruhal qudus nafasa fi rawi." Bahwa sungguh Roh yang Suci meniup ia dalam relung hatiku. Ha, Nabi lagée nyan peugah, nyoe muphom lom adalah pemberian daripada Allah. Seolah-olah na geupruh. Oh, ya. Ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi, wa 'isy ma syi'ta fa innaka maitun. Nyoe hasil datang sesuatu dalam relung hati Nabi. Nyoe kon Nabi kheun. Dalam até berarti dari Allah geuilham dalam até Nabi nyang isi jih lagée nyoe, teukeudi taterjemah dengan bahasa Arab. Cinta olehmu siapa yang engkau kehendaki, karena kamu satu saat akan berpisah. Cinta barangkasoe jeuet, tapi ingat, ujong-ujong berpisah. Sikureueng-kureueng jih maté. Hana lagée geutanyoe ngon peurumoh ju, hana cre. Ujong jih maté, berpisah. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Beramal olehmu apa saja yang kamu kehendak, brok jeuet, gét jeuet, tapi ingat, kamu dibalaskan dengannya. Amal gét geubalah gét, amal brok geubalah brok. 'Isy ma syi'ta, hiduplah kamu seberapa lama kamu kehendak. Ingin 100 tahun, 1000 tahun, silakan. Ujong, fa innaka maitun. Ujong gata maté. Nyan keuh tiupan dalam relung hati Nabi, lagée nyan isi jih. Ya. Wa qismun akhara huwa min jinsil ilham. Nyan wuqu' fin nafsi. Bagoe saboh teuk ilmu kasyaf, jinéh ilham. Dan bermula demikian bahwa terbuka bagi seseorang hakikat sesuatu. Wa yaral malakal muwakkala bihi, dan deuh kalon malaikat yang diwakilkan dengannya, asya alladzi minhu yastafid, yang daripadanya malaikat mengambil ilmu ia. Ya, yang model kedua, na guru. Bunoe hana guru sama sekali. Geutiup ilmu lé Allah melalui reulung hati. Nyoe ilham. Ilham na dua macam. Na ilham nyang deuh keudroe hakikat sesuatu. Meunyoe geukheun hakikat nyan hana beurubah. Meunyoe ileumèe deungon muktasab, atra lagèe nyoe tabeuet, kadang-kadang meurumpok ukeue ka kon lagèe tapeugah likot bunoe, beurubah-rubah. Ilmu ulama sufi yang melalui ilham tidak pernah berubah. Hakikat nyang diterangkan tauhid miseujih. Na meurumpok kalimat wujud. Nyan ureuëng nyan terangkan hakikat wujud. Geutanyoe hana teuphom lom. Dan geutanyoe watèe jipeungeut beuingat. Ureuëng lom trok keunan, jipura-pura ka trok, jipeugah bunoe galak aju. Tanyoe deungoe keuh, tapike nyoe meunan. Hana taturi teuma. Nyoe hakikat ngon kon hakikat, kana hakikat wujud hana turi teuh, jipeugah teuh geutanyoe, tapike nyoe lagèe nyan. Kana hana tateupeue ureuëng nyan beutôi ka trok bak tingkat nyan ataupun gohlom beutôi. Cara nyang keudua, ureuëng nyang lagèe nyan meurumpok ilham daripada Allah, deuh kalon malaikat nyang bertugas diwakilkan dengan asya bunoe. Peue nyang gobnyan mè, ureuëng nyang meurumpok ilham geubeulajar daripada malaikat tersebut. Hana meulenceng. Hai bak malaikat tabeuet hana meulenceng. Hai tanyoe nyang tuléh kitab ureuëng laén, nyang baca ureuëng laén, nyang deungoe peue ureuëng deungoe. Ureuëng karoh. Pat tapiôh. Oh, ka meutindih jaroe, manjek keulé ya. Wallahu a'lam. Tapi hinoe wa a'lam tuléh. Tanyoe takheun wallahu a'lam. A'lam.